Warna cat rumah bagian dalam ternyata memiliki peranan penting dalam membuat penghuni rumahnya betah menetap. Maka dari itu, pemilihan warna cat rumah terkadang dapat menjadi suatu hal yang menyulitkan, jika Anda tidak mengetahui tips dan trik yang tepat. Untuk menentukan warna cat yang sesuai, Anda perlu melihat kembali konsep apa yang digunakan pada rumah tinggal Anda. Baru setelahnya, Anda lihat warna-warna apa yang dapat mewujudkan konsep tersebut. Berikut ini adalah beberapa pilihan warna cat rumah bagian dalam yang dapat Anda gunakan, yakni warna cat putih. Siapa yang tidak menyukai warna putih? Anda juga pasti termasuk ke dalamnya, bukan? Penerapan warna putih pada berbagai jenis-jenis rumah tinggal memang biasa dilakukan, termasuk pada ruang bagian dalam rumah. Warna cat putih juga biasa digunakan pada rumah minimalis sederhana dan berbagai desain rumah minimalis lainnya. Mengapa menggunakan warna putih? Sebab warna ini sangat mudah untuk dikombinasikan dengan jenis warna lainnya. Warna putih juga selalu mengesankan bersih dan lapang, sangat cocok untuk membuat rumah sempit menjadi lebih luas. Penggunaan warna putih pada ruang tidur juga mengesankan cerah, nyaman dan juga tenang. Lalu, tunggu apa lagi? Warna cat biru navy. Selain warna putih, warna biru juga banyak digunakan pada rumah tinggal. Namun biru yang satu ini adalah warna biru laut gelap yang ternyata dapat memberikan sentuhan luar biasa pada ruangan di dalam rumah. Warna biru navy ini juga dapat dipadukan dengan warna-warna lainnya seperti warna putih, abu-abu dan juga kuning, sehingga ruangan Anda tidak nampak monoton. Penggunaan warna ini pada ruangan yang sempit juga ternyata dapat memberikan efek visual yang membuat ruangan tampak lebih besar. Agar tampak lebih indah, Anda juga dapat memberikan furniture yang terbuat dari jenis kayu untuk furniture. Warna ini juga cocok diterapkan pada model rumah Skandinavian. Warna cat biru toska ingin menampilkan kesan hangat di dalam ruangan? Warna inilah yang seharusnya Anda pilih. Warna biru toska biasanya akan dipasangkan dengan warna putih yang elegan. Dengan kedua warna ini tidak hanya ruangan terasa lebih lapang, namun Anda juga akan merasakan kehangatan dari pemilik rumah. Pemilihan furniture sebaiknya menggunakan warna-warna yang kontras dengan warna cat dinding rumah yang indah dan sejuk agar tercipta variasi. Misalnya pilihlah furniture yang terbuat dari jenis kayu konstruksi. Warna cat merah menyala. Jenis warna ini mungkin biasa dihindari, karena masih banyak orang yang takut untuk mengecat material penutup dinding mereka dengan warna yang sangat kuat seperti warna merah. Padahal sebenarnya, mewarnai dinding rumah dengan warna merah dapat menampilkan kesan energi yang penuh. Warna merah juga memberikan kehangatan dan semangat. Jika Anda khawatir warna ini terlalu kuat, Anda dapat mencampurnya dengan warna-warna lain seperti warna putih. Atau Anda juga dapat menciptakan kontras dengan menggunakan furniture berwarna putih. Selalu ada jalan jika ingin mencoba. Warna cat krem. Warna krem dikenal sebagai warna yang hangat. Selain itu, warna itu termasuk ke dalam kategori warna natural, yang dapat memberikan kesan lapang pada ruangan sempit. Warna krem sangat cocok dikombinasikan dengan material kayu yang digunakan sebagai jenis-jenis lantai rumah. Penggabungan antara warna krem dengan material kayu ini akan membuat penghuni rumah tidak betah pergi lama-lama dari rumah. Warna cat abu-abu jenis gaya arsitektur rumah klasik saat ini mulai kembali populer. Apabila Anda termasuk ke dalam salah satu orang yang berencana untuk menggunakan konsep klasik, warna abu-abu merupakan pilihan yang tepat untuk menghiasi warna dinding rumah Anda. Warna ini dapat membangkitkan nostalgia, namun tidak membosankan dan tetap modern. Sebagai pelengkapnya,
Anda dapat menggunakan dekorasi rumah vintage yang menggunakan warna-warna cerah. Warna cat environment Anda pasti tahu apa yang dimaksud dengan warna lemon, bukan? Yakni berupa warna kuning yang cerah. Warna ini akan membuat perasaan orang yang melihatnya menjadi riang dan senang. Tidak hanya itu, ruangan Anda akan terkesan lebih lapang dari biasanya. Jangan lupa untuk mendekorasi tampilan dinding Anda agar terlihat lebih menarik. Warna cat merah maroon memang memiliki kesan yang gelap, meski demikian warna ini sangat cocok digunakan pada ruang bagian dalam. Menampilkan gaya klasik, warna ini menampilkan nuansa rumah yang elegan. Warna ini juga dapat melengkapi desain rumah modern Eropa Anda. Warna cat kuning di samping beberapa pilihan warna di atas, warna kuning juga dapat digunakan untuk warna cat rumah bagian dalam Anda. Warna ini menghadirkan nuansa yang ceria, cerah dan juga membangkitkan semangat. Anda pasti tidak akan bosan dibuatnya. Demikianlah beberapa penjabaran mengenai warna cat rumah bagian dalam yang wajib Anda ketahui dan pelajari. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba.